Hun te nuam tak ka zak thei natu, ka ciau dong zong ka zak thei natu dei in hi tu te theampo a pat a lai za tawp dong nong ompui natu in, sina pan a thokik Nazareth Jesu Christ min suang in ka hun le ka nuntakna te theampo ap in thu kong ngen uh hi, Jehovah Topa Pathian awng. Tuni sia, vaihawm khol om ngawl. Hi bingbung ah kivawt hi ciang na hamsatna tampi om tu hi ta, ci theampo khat le khat i kingaisakna tu sia masa pi in na hong zasak ing. Ciang in na, tuni sia tatak ci leang, Yesung ziku kan hui a kingen hi na tua hong pia ngawl hi. No mi tam ni heu ciang na sang la vun ci hong pia dom ngawl a, PAS zong zang thei ngawl ni hong ci hi hang na, tu dong ciang hong kham ngawl lai hi ciang a kidang ku suak ma. Na, tawm, keima ka tel lo het teng tawm hong son song. Tuni sia la la la, bang kam khat le khat sia kingual tam a vawt tu, ki om khop tek tu thupi hi. Hi ta na, bangma kuama kingen sak kheu kho ci zong om ngawl tu maw. Khatvei mun khat ah ka haw le, cia tawng le ka ci sak ka lawmte na, cia nop bong ba te ngen bai tu zong. Na kingen nong lin pa na kingen. Sia U Zo Vuan, a he ngawl khat pon om thau le zong. Tuni hi bang a u te nau te taw kimu thei sia Pathian thupha tatak hi. A hiang Khamtung mite theampo sung pan Siyang te sia Kawlkam a thiam bel hi ta na, tu a kipan Kawlkam taw song ki. ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော် အထူးပဲချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်တော် သုံးချက်လောက် ပြောပါမယ်။ နံပါတ် 1 တစ်ချက်က စီရင်တွေကို ကျွန်တော် အလွန်ချစ်ပါတယ်။ သက်သေရှိပါတယ်။ စီရင်အမျိုးသမီးကို အိမ်ထောင်ပြုရဲတဲ့ သတ္တိကို ကြည့်ရင် ဆိုလိုတဲ့ အဓိပ္ပာယ်က Kawl khat te sia aw a zi ngelou sa hi va, tua bang hi ngawl e. တကယ်တော့ အရမ်း ထက်မြက်ပါတယ်။ ကျွန်တော့် ဇနီးသည်က အရမ်း ထက်မြက်တဲ့ သူ ဖြစ်တယ်။ ဒါတောင်မှ စီရင်တွေထဲမှာ အညံ့ဆုံး ဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော် ထင်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကို အရမ်းပဲ ချီးမွမ်းတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ ဘာလူမျိုးလဲလို့ သူများ မေးပါတယ်။ မေးတဲ့ အခါမှာ ဖြေရတာ တော်တော် ခက်ပါတယ်။ ဗမာလား ဆိုတော့လည်း ဗမာ သေချာလည်း မဟုတ်ပါဘူး။ အင်္ဂလိပ်လား ဆိုတော့လည်း အင်္ဂလိပ်လည်း သေချာ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော့် အသင်းတော်မှာ ကလေးမ တစ်ယောက်က ကျွန်တော့်ကို မေးပါတယ်၊ ဆရာ ဘာလူမျိုးလဲ၊ သမီးက ဘာထင်လဲလို့ မေးတော့ မသိဘူးတဲ့၊ ဆရာ့ကို ကြည့်ရတာ Santa Claus နဲ့တော့ တူတယ်လို့ ပြောတယ်။ Ahihang keima le keima sia Siyang khat mah ngai si. Bang hiam cih leh Hangpi, Lian Khan Hang, Nang Do Mang, Dim Dei Cing, Siyang No Dei pa ka hi. ဘုရားသခင်က စီရင်တွေကို အသုံးပြုခဲ့တဲ့ အရာတွေ အများကြီး ရှိတယ်၊ ချီးမြှောက်ခဲ့တဲ့ အများကြီး ရှိတယ်ဆိုတာလည်း ငြင်းဖွယ် မရှိပါဘူး။ အဲ့ဒီ ချီးမြှောက်ခဲ့တဲ့၊ အသုံးပြုခဲ့တဲ့ လူတွေကို အကြောင်းပြုပြီး နောက်ကနေ ရောလိုက်ပြီးတော့မှ ကိုယ့်ဟာကိုယ် လုပ်ချင်တာ လုပ်နေတဲ့ လူတွေလည်း အများကြီးတော့ ရှိပါတယ်။ စီရင်တွေဟာ ကောင်းတာ လုပ်လို့ရှိရင်လည်း အရမ်း တော်သလို မကောင်းတာ လုပ်ရင်လည်း သူများထက် ပိုတော်တယ်လို့ ကျွန်တော် ထင်ပါတယ်။ ဘုရားသခင်က ဉာဏ်ပညာ ပေးထားတယ်၊ အစွမ်းအစတွေ ပေးထားပါတယ်။ ဆို အထူးသဖြင့် ကျွန်တော် စီရင်တွေကို အနှစ်သက်ဆုံး အချက်က ဘာလဲဆိုရင် စီရင်တွေဟာ လူမျိုးကြီး စိတ်ဓာတ် အရှိဆုံး ဖြစ်တယ် ချင်းတွေ ထဲမှာ။ ဘာကြောင့်လဲ ဆိုလို့ရှိရင် ဟားခါးနဲ့ တွေ့ရင် ဟားခါးလို့ ပြောတယ်၊ ဖလမ်းနဲ့ တွေ့ရင် ဖလမ်းလို့ ပြောတာ။ ဒါမျိုး နော်။ ပြီးရင် ဗမာနဲ့ တွေ့ရင် ဗမာလို ကောင်းကောင်း ပြောနိုင်တယ်။ အိန္ဒိယ ရောက်ရင်လည်း ကုလားနဲ့ တွေ့ရင် ကုလားလို့ ကောင်းကောင်း ပြောနိုင်တယ်။ ဆိုတော့ ဘယ်သူနဲ့မဆို ပြောနိုင်တဲ့ ရောနိုင်တဲ့ အခြေအနေ လူမျိုးကြီးစိတ်ဓာတ်ကို ဘုရားသခင် ပေးထားတာ တွေ့တဲ့အတွက် အထူးပဲ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်တဲ့။ အာမင်။ ဆိုတော့ ဒုတိယအချက်အနေနဲ့ ကျွန်တော် ဘာအားပေးချင်တယ်လဲဆိုရင် ကျမ်းစာမှာ ပြောတယ်၊ စုရုံးရတဲ့အချိန် ရှိသလို ကျဲးဖြန့်ရတဲ့အချိန်လည်း ရှိတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု ချင်းတောင်မှာ စည်းရုံးတယ်ဆိုပြီးတော့မှ စုကြပါတယ်။ ဟိုး ဝင်ရိုးစွန်းမှာ global warming လို့ခေါ်တဲ့ ကမ္ဘာမြေကြီး တဖြည်းဖြည်း ပူလာတဲ့အတွက် ရေခဲတွေက အရည်ပျော်ပြီးတော့ ပင်လယ်တွေထဲကို စီးသွားသလို ဒီကနေ့ ဘဝအခြေအနေ အမျိုးမျိုးကြောင့် ချင်းတောင် စည်းရုံးနယ်မှာရှိတဲ့ စည်းရုံးတွေလည်း ချင်းတောင်ကနေ အရည်ပျော်ကျလာပြီးတော့ ဒီမြန်မာပြည်ကနေ အခု ကမ္ဘာအရပ်ရပ်ထိ စီးဆင်းသွားကြပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဘာအားပေးချင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် စုရုံးတဲ့အချိန် ရှိရမယ်၊ ကျဲးဖြန့်တဲ့အချိန် ရှိရမယ်လို့ ကျမ်းစာက ပြောပါတယ်။ အခု ကျွန်တော်တို့ စည်းရုံး ဒီဘက်ကို ရောက်လာတဲ့ စည်းရုံးထဲမှာတောင်မှ ကျွန်တော်တို့ MBC မှာ စည်းရုံးတွေ ရှိပါတယ်။ ဆရာမ စွမ်းကျိန်တို့ရဲ့ Full Gospel မှာလည်း စည်းရုံးတွေ ရှိပါတယ်။ သူလည်း စည်းရုံးတစ်ခြမ်း၊ ကျွန်တော်လည်း စည်းရုံးတစ်ခြမ်းမှာ အတူတူပါပဲနော်။ ပြီးတော့ BSBC ဆိုပြီးတော့လည်း စည်းရုံးတွေ အချင်းချင်း ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ စကားများကြဖို့ စုထားတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလည်း ရှိပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီလို သုံးဖြာကွဲသွားတယ်လေ။ ဒီမှာတော့ သုံးဖြာကွဲသွားတယ်။ တချို့ကလည်း ဟိုဆန်ဆန်နဲ့ အင်္ဂလိပ်တွေထဲ ဝင်သွားတဲ့လူလည်း တချို့ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ချီးကျူးတယ်။ ဒါလည်း သိပ်ကောင်းတယ်။ သိပ်ကောင်းတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဘာအားပေးချင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီလို စုရုံးတဲ့ အစီအစဉ် သိပ်ကောင်းတယ်လို့ ကျဲးဖြန့်ခြင်းကလည်း ဘုရားသခင် အလိုတော်ဖြစ်တယ်။ ဒီမှာရှိတဲ့ စည်းရုံး ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေ ကျွန်တော် ဘာအားပေးချင်တယ်လဲဆိုရင် ကိုယ်ပါဝင်နေတဲ့ အသင်းတော် တကယ်ပဲ စိတ်နှလုံးအပြည့်နဲ့ ပါဝင်ကြပါလို့ ကျွန်တော် အားပေးချင်တယ်။ အာမင်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် စည်းရုံးတွေဟာ စကားပြောရင်လည်း အားရပါးရ ပြောတတ်တယ်။ အထူးသဖြင့် အမျိုးသမီးများပေါ့နော်။ ပြောတယ်။ ပြီးတော့ လုပ်မယ်ဆိုရင်လည်း အားရပါးရ လုပ်တတ်တယ်။ မလုပ်တတ်ဘူးလို့သာ ညာပေမဲ့ တကယ်တော့ မလုပ်တတ်တာ ဘာမှမရှိဘူး။ အဲ့ဒီတော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကိုယ်ရောက်တဲ့ ပါဝင်တဲ့ အသင်းတော်မှာ စိတ်နှလုံးအပြည့်နဲ့ ပါဝင်ကြပါလို့ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ အဲ့ဒီထက်ပိုပြီးတော့ အခု နိုင်ငံခြားရောက်လာပြီ။ အခု ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ ဘယ်လောက်ပဲစုစု ထိုင်နားထောင်နေတဲ့ စည်းရုံးတွေ ရှိသလို လူဟာ မြေအောက်က ဆင်းသက်တယ်ဆိုတာကို ယုံရမလိုလို ပြေးလွှားနေတဲ့ စည်းရုံးပေါက်စတွေ အများကြီးရှိတယ်။ ဆိုတော့ ဒါလေးတွေက မကြာခင် စည်းရုံးစကားပြောရင်တောင်မှ ဗိုသံပေါက်ပြီးတော့ ပြောလာကြလိမ့်မယ်။ ဆိုတော့ အင်္ဂလိပ်တွေထဲကို ဝင်တဲ့အချိန်လည်း ရှိလာလိမ့်မယ်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကောင်းကောင်းစိမ့်ဝင်နိုင်ဖို့ အရေးကြီးတယ်လို့ ကျွန်တော် အဲ့ဒါလေးကို ပြောချင်ပါတယ်။ ချင်းတွင်းမြစ် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဗမာပြည်မှာ ဗမာတွင်းမြစ်ဆိုတာ တစ်ခုမှမရှိဘူး။ ချင်းတွင်းမြစ် မရှိဘူး။ ကျန်တာတွေက ဟို လူမျိုးနဲ့ နာမည်ပေးထားတဲ့ မြစ် မရှိဘူး။ အဲ့ဒီ ချင်းတွင်းမြစ်က စီးလာပြီးတော့မှ မန္တလေးနား ရောက်တဲ့အခါကျတော့ ဧရာဝတီမြစ်နဲ့ ပေါင်းသွားပြီး ချင်းတွင်းမြစ်ဆိုတာ ပျောက်သွားတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီပျောက်သွားတဲ့ ချင်းတွင်းမြစ်က ရေတွေက ပျောက်သွားသလား။ မပျောက်သွားဘူး။ ဆက်ပြီး စီးသွားပါတယ်။ ဧရာဝတီမြစ်မှာ တခါလေး ရောနှောသွားတယ်။ ကျွန်တော် ပူခိုင်ဝင်းခိုင်ကို သတိရပါတယ်။ သူ ချောက်ကနေပြီးတော့ ရေနံဆီတွေ သယ်သွားတော့ ဟားခါးရောက်တော့ အားလုံး ရေတွေ ဖြစ်နေတယ်။ ဒါနဲ့ အမှုစစ်တယ်။ အဲ့ဒါ အော် လူကြီးမင်း ဒါတာဝန်ရှိတယ်၊ ခင်ဗျားက လူကြီးဆိုတော့နော်၊ သမဥက္ကဋ္ဌဆိုတော့ ဒီရေနံဆီကနေ ရေတွေဖြစ်နေတယ်၊ အဲ့ဒါ ခင်ဗျားတာဝန်ပဲလို့ ပြောတဲ့အခါ သူတစ်ခွန်းပဲ ပြောပါတယ်။ ဟုတ်ပြီ၊ ကျုပ်တာဝန်ယူပါမယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခုတော့ရှိတယ်။ ဒီတိုင်ကီပုံးထဲက ရေတွေဟာ ဧရာဝတီမြစ်ရေလား၊ ချင်းတွင်းမြစ်ရေလားဆိုတာ ခွဲပေးပါ။ တကယ်လို့ ချင်းတွင်းမြစ်ရေဆိုရင် ကျုပ်တာဝန်၊ ဧရာဝတီမြစ်ရေဆိုရင်တော့ ချောက်ကလူတွေရဲ့ တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်။ ဘယ်လိုသွားခွဲတော့။ ထိုနည်းလည်းကောင်းပဲ ဒီကနေ့ ချင်းတွင်းမြစ်စီးလာ ဧရာဝတီမြစ်ထဲမှာ ရောသွားတယ်လို့ ရောနှောပြီး နောက်တော့ အဲ့ဒီဧရာဝတီမြစ်က စီးရင်း စီးရင်း စီးရင်းနဲ့ ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့နော်၊ မြစ်ကိုတောင်မှ စည်းရင်းလို့ခေါ်တယ်။ စီးရင်း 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 သွားပြီးတော့မှ တခါတည်း နောက်တော့ ဟို မြစ်ဝကျွန်းပေါ်ရောက်တဲ့ခါကျတော့ အများကြီးဖြစ်သွားတယ်။ မြစ်တွေက ဖြာဖြာကွဲပြီး ထွက်သွားတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော် အရမ်းချစ်တဲ့ စည်းရင်းတွေကို ကျွန်တော် အားပေးချင်တယ်။ စုစည်းတဲ့အချိန်ရှိသလို ကျယ်ပြန့်ပြီးတော့ လောကကြီးထဲကို စိမ့်ဝင်ကြရအောင်လို့ ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ လက်ဆောင်ထုပ်ကို ကြည့်လိုက်ရင် ကျွန်တော် အားလုံးကို တစ်ချက်လေး မေးကြည့်ချင်ပါတယ်။ အထုပ်ကို လိုချင်တာလား၊ အထဲကဟာကို လိုချင်တာလား။ ဘယ်ဟာ ပိုအရေးကြီးလဲ။ ဟုတ်တယ်။ ထိုနည်းလည်းကောင်းပဲ ကျွန်တော် ပြောပါရစေ။ စီရင်တို့၊ ဗမာတို့၊ အင်္ဂလိပ်တို့၊ ချင်းတို့၊ ကရင်တို့ဟာ အထုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ အထဲမှာရှိခြင်းဟာ၊ ရှိတဲ့အရာဟာ ဘာဖြစ်ရမလဲဆိုတာ ကျွန်တော် ပြောပြချင်တယ်။ အခု ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားရအောင်။ ကိုယ့်ဘေးမှာရှိတဲ့လူကို တစ်ချက်လောက် မေးကြည့်အောင်။ ယေရှုခရစ်တော်က ဘာလူမျိုးလဲလို့။ Topa Yesu sia Sizang khat hi. Ei ma tho lai a, pasa a. Tho lai le, pasa kila lo, buan man hi ba. ဒါကြောင့် ချင်းတောင်ကနေ ဒီကိုရောက်တဲ့အထိ ဘုရားသခင် ပို့ဆောင်လိုက်တာဟာ ကျွန်တော်တို့အထဲမှာ ဘုရားထည့်ပေးထားတဲ့ ယေရှုခရစ်တော်ကို ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အပြင်က ဇာတိအခွံတွေကို ဖယ်ပြီးမှ လူတွေကို ထုတ်ပြဖို့ ပေးလိုက်တာ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ကျွန်တော် နိဂုံးချုပ်ပြောလိုပါတယ်။ အားလုံးကို ဘုရား ဆက်လက်သွန်သင်ဖွင့်ပြပြီး ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ အသက်ရှင်နိုင်ကြပါစေ။ ဆိုတော့ ကျမတို့ အသံတော်တော်လေးဝင်ပြီဆိုတော့ အကြာကြီးမပြောတော့ပါဘူးလို့။ ဒီနေ့ ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဩစတြေးလျနိုင်ငံ ပါ့မြို့မှာရှိတဲ့ စီရင်လူမျိုးအားလုံးနဲ့ တွေ့ဆုံရတယ်။ ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျမ 2013၊ 14 နောက်ပိုင်းမှာရောက်တဲ့ စီတောင်လူမျိုးတွေဆိုတော့ မသိတော့ပါဘူး။ 2013၊ 2014 နောက်ပိုင်းမှာ ရောက်တဲ့သူတွေဆိုတော့ ကျမတို့လည်း မိသားစုနဲ့ အသင်းတော်နဲ့ အလုပ်ရှုပ်တဲ့အခါမှာ မသိတော့ဘူးပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ကျမကိုယ်တိုင်လည်း ချင်းတောင်ကနေ ကြီးပြင်းခဲ့တဲ့သူတစ်ယောက် မဟုတ်ဘူး။ ရန်ကုန်ကနေ ကြီးပြင်းခဲ့တဲ့သူတစ်ယောက် ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျမ အားလုံးကို သိဖို့ အရမ်းခက်ခဲပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျမ မိသားစု မိတ်ဆက်ချင်ပါတယ်။ ကျမက အဖေက ပုန်းပါ ဖြစ်ပါတယ်။ အမေကတော့ Gilmore က ဖြစ်ပါတယ်လို့၊ ဇိုဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျမ မွေးချင်းမောင်နှမ ငါးယောက်ရှိတယ်။ အဲ့ဒီထဲမှာ ကျမ အကြီးဆုံးဖြစ်တယ်။ ကျမမိဘနဲ့ ကျန်တဲ့ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကတော့ US နိုင်ငံမှာ ရှိတာဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဘုရားသခင်ကတော့ ကျမနဲ့ ကျမရဲ့အမျိုးသားဖြစ်တဲ့ ဆရာကို ဒီနေရာမှာ ဘုရားပို့ဆောင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီနေရာကို ရောက်ရှိလာတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာလေးကို ပြောလိုပါတယ်။ ဆိုတော့ ခရစ်စမတ်အချိန်ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျမ တစ်ချက် နှစ်ချက် သုံးချက် ပြောချင်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ယေရှုခရစ်တော် မွေးဖွားလာတဲ့အချိန်မှာ ပထမဦးဆုံး ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာသတင်းကောင်းကို ယူဆောင်လာတဲ့သူတွေက ကောင်းကင်တမန်များ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဘယ်သူတွေဆီ ယူဆောင်လာသလဲဆိုရင် သိုးထိန်းတွေဆီ ယူဆောင်လာပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်မ ဒီနေရာမှာ ဘာပြောချင်သလဲဆိုလို့ရှိရင် သိုးထိန်းတွေက အဲ့ဒီသတင်းစကားကို ကြားပြီး ချက်ချင်းပါပဲ ခရစ်တော်ကို ဖူးမြင်ဖို့ရန်အတွက် ချက်ချင်းထသွားတယ်ဆိုတာကို တွေ့ရပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီကနေ့ ကျွန်မ ဘာခွန်အားပေးချင်သလဲဆိုလို့ရှိရင် ဘုရားရဲ့ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာသတင်းစကား ဘုရားအတွက်ဆိုရင်တော့ အမြဲတမ်း ချက်ချင်းထလုပ်သောသူတွေ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် ခွန်အားပေးလိုပါတယ်။ အာမင်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ စီရင်လူမျိုးတွေက ခုန ဆရာဇော်ဝင်းပြောသလိုပါပဲ တကယ်ထက်မြက်တဲ့သူတွေပါ။ တကယ်ကို ကျွန်မတို့ရဲ့ ဘိုးဘွားဘီဘင်တွေကို ကြည့်မယ်ဆိုရင် ချင်းတောင်မှာ ယေရှုဘုရားကို ပထမဦးဆုံး ယုံကြည်ခဲ့တဲ့သူတွေပါ။ ပြီးတဲ့အခါမှာ စစ်ဗိုလ်ခေတ်ရောက်တယ်၊ စစ်တပ်ခေတ်ရောက်တယ်ဆိုရင်လည်း စစ်တပ်ထဲမှာ တကယ် ရာထူးကြီးတဲ့အပိုင်းမှာ လုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့သူတွေပါ။ ထိုနည်း၎င်းပဲ ကျွန်မတို့ရဲ့ generation မှာ ဘုရားအတွက် ချက်ချင်းထလုပ်သောသူများဖြစ်ဖို့ ဒီကနေ့မှာ အထူးပဲ ခွန်အားပေးလိုပါတယ်။ အာမင်။ ဆိုတော့ ဒီကနေ့ ဘုရားရဲ့အသံတော် ကြားပြီဆိုရင်၊ ဘုရားရဲ့စကားပြောခြင်း ရပြီဆိုရင် ဘာမှ ဆိုင်းတွခြင်းမရှိဘဲနဲ့ သိုးထိန်းတွေက ယေရှုကို ဖူးမြော်ဖို့ရန်အတွက် ချက်ချင်းထသွားသကဲ့သို့ ကျွန်တော်တို့တွေလည်း ချက်ချင်းလုပ်ဆောင်သောသူတွေ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် ခွန်အားပေးလိုပါတယ်။ ထိုနည်း၎င်းပဲ ပညာရှိတွေထံမှာ ပညာရှိတွေက ကြယ်ကြီးကို တွေ့တဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီကြယ်ကို တွက်ချက်ပြီးမှ ဘုရင်မွေးဖွားမယ်ဆိုတာကို သိတဲ့အခါမှာ ချက်ချင်းသွားရောက်ဖူးမြင်သကဲ့သို့ ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ စီတောင်လူမျိုးတွေက ပညာတတ်တွေပါ။ ဆိုတော့ အားလုံးဒီမှာ ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘယ်သူမှ ပညာမတတ်တဲ့သူ မရှိပါဘူး။ ပညာတတ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ဘွဲ့ထူးဂုဏ်ထူးတွေ ရမှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်မကြည့်တဲ့အခါမှာ စီလူမျိုးတွေက အရမ်းအလိုက်သိတတ်တာ ဖြစ်တယ်။ အရမ်းထက်မြက်တယ်။ ဘာမဆို တွေးခေါ်စဉ်းစားပြီးမှ လုပ်ဆောင်တတ်တဲ့သူမျိုးတွေ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ အဲ့လိုမျိုး ထက်မြက်ခြင်းတွေ ဘုရားပေးတဲ့အရာတွေကို ဘုရားရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက် လုပ်ဆောင်သော ဘုရားအတွက် သူရဲကောင်းတွေ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် အထူးပဲ ခွန်အားပေးလိုပါတယ်လို့။ ကြောင့် ဒီကနေ့ ယေရှုကို သိုးထိန်းတွေ ပညာရှိတွေက သွားရောက်ဖူးမြော်တဲ့အခါမှာ လက်ချည်းသက်သက် မသွားဘဲနဲ့ သူတို့မှာရှိတဲ့ လုကာထဲမှာ ဘာပြောထားလဲဆိုရင် ပညာရှိသုံးပါးဟာ ပညာရှိတွေကတဲ့ သုံးပါးမဟုတ်ဘူးနော်။ ပညာရှိတွေဟာတဲ့ သူတို့မှာပါတဲ့ ဥစ္စာတွေကို ဖွင့်ပြီးမှတဲ့ သူတို့မှာရှိတဲ့ အကောင်းဆုံးသောအရာနဲ့ ယေရှုကို ကိုးကွယ်တယ်လို့ တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။ ကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ သက်တာထဲမှာ ဩစတြေးလျနိုင်ငံ ရောက်လာပြီ။ နိုင်ငံကြီး ရောက်လာပြီ။ ကျမတို့ စည်းစိမ်တွေ တိုးပွားလာမယ်။ ကျမတို့ရဲ့ ဘုရားပေးထားတဲ့ လုပ်ငန်းတွေနဲ့ တိုးတက်လာတဲ့အခါမှာ အမြဲတမ်း ဘုရားကို အကောင်းဆုံးသောအရာတွေနဲ့ ကိုးကွယ်သောလူမျိုးတွေဖြစ်ဖို့ ဘုရားသခင် အထူးပဲ ကောင်းချီးပေးပါစေလို့။ အာမင်။ ခုန ဆရာဇော်ဝင်း ပြောသလိုပါပဲ။ ကျမတို့တွေက လက်ဆောင်လိုပါပဲ။ အမည်ခံဖြစ်ပါတယ်။ အထဲကဟာ အရေးကြီးတဲ့အတိုင်းပဲ ကျမတို့အထဲကနေ ဘုရားအတွက် ဘာမဆို အကောင်းဆုံး ပူဇော်တတ်သော လူမျိုးတွေဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် အထူးပဲ ခွန်အားပေးလိုပါတယ်။ ဒါဆိုလို့ရှိရင် အကောင်းဆုံးလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ရဲ့ ပိုင်ဆိုင်တဲ့ငွေတွေအားလုံးကို ပေးရမှာလား။ ဒါမှမဟုတ်လည်း ကျမတို့မှာ ပိုင်ဆိုင်တဲ့ အကောင်းဆုံးအိမ်တွေကိုပဲ ပေးရမှာလား။ ဒါမှမဟုတ်လည်း ကျမတို့ဆီမှာ အကောင်းဆုံး တန်ဖိုးရှိတဲ့ ရတနာတွေကိုပဲ ပေးရမှာလားလို့ တွေးထင်စရာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့လိုမျိုး စဉ်းစားမယ်ဆိုလည်း ရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမ ဒီနေ့ အထူးပဲ ခွန်အားပေးချင်တာက ဘုရားသခင် ကျမတို့ သက်တာထဲမှာ အစိတ်ဝင်စားဆုံးသောအရာက စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နဲ့ သူ့ကို ကိုးကွယ်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ အာမင်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် ယေရှုက ဘာပြောလဲဆိုရင် ငါ့ကို လာပြီးမှ ကိုးကွယ်တဲ့သူတွေက စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသမျှ အစွမ်းသတ္တိရှိသမျှနဲ့ ကိုးကွယ်ဖို့ရန်အတွက် နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာ မိန့်ဆိုထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကြောင့် ဒီနေ့ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာမှာ 2018 ခုနှစ် ခရစ်စမတ် အချိန်အခါသမယမှာ ကျမတို့ ဆင်းရဲလူမျိုးတွေ တွေ့ဆုံနေတဲ့အချိန်မှာ ကျမတို့အထဲမှာ ဘုရားပေးထားတဲ့အရာတွေထဲကနေမှ ကျမတို့ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့နဲ့ ဘုရားကို ကိုးကွယ်ပြီးမှ ဘုရားကိုရှာ၍ ဘုရားအတွက် ပါဝင်သော လူမျိုးများ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် ဒီနေ့ နိုင်ငံ ခွန်အားပေးလိုပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Tu in a ban zong pai tong Sia Thai maw. Lungdam hi, hibang in a, Sizang te, i sung mun ah, a masa phit bel, hong kimusak, bia Topa in a, minthanna ngah masa tahen. Amen. Tua in hibang i kimu thei tu in a, vaihawm ngaihsutna a nei khat sim tung le, vaihawm te khat sim tung zong ah, Topa in a a thak in a thupha pia tahen. Amen. In ta, i zak sa bang ma, Sia Zo Wen hi zong, Sia Ma Sun Cing hi zong, Sia Zo Wen zong in a, Sizang te, hiam nu hi ci a, hiam, maw, hiam nu hi, thupi hi ci. Hong ci bang ma, i thupi tu, thupi tu hi maw. Ka ci ciang, a man te a man ma, hi ngawl te hi ngawl ma, i son ngam tu. A ci ngam ngiat tu in a Sizang te, a thak in a thupha pia lai tahen. Amen. Ei khatvei sia kun zil zul pai na. Ei sang a thupi zaw khat in a, a man sia hi napi in a, ei sang a thupi zaw khat in a, tasia tabang hi bo ve ci te kun pai lian, man ngawl hi tasia maw. Pathian zong na deih ngawl, Mate khanlian 5 no 37 et te, hi te, hi bang, hi ngawl te, a hi ngawl bang ci ngam te. I ci bale, tua thukhenna sia, nang tung, kei tung hong thei. Tua ciang, Sizang te, Sia Zo Wen i hong ci bang ma, i hiam takpi na le, a hiam takpi te, i thei tu in a, Topa in a thupha pia tahen. A sau pui son ngawl tu bang hiam ci le, om lai hi ciang maw, a sau pui son ngawl tu, ciang, a zom ah, khangno te, nu te pa te hi le, i tavuan te bang hiam ci le, i ta te thu i ngetsak tu, thupha i piak tu bek hi a. Ei zong khangno te, tu laitak sangkah te, bang hiam ci le, hangpi te unau teng et te to a, maw, bangma ei zong, hanciam le Topa in bangma thupha pia tu hi ci sia, i thinsung ah, i nei takpi, i hanciam takpi tu ci sia, pung te ti, maw. La i hanciam tek tu tuni a thak, na ngaihsutna sung ah, a om na tu, hong hanthawn nuam ing, telsiam tu Topa in a thupha pia tahen. Amen. Sia Zo Wen zong, Sia Ma Sun Cing zong, tung chet, hong ci na kei tung chet bek hi ngawl nga. I zom to, a chet tam peuma te la, no. A chet tam peuma te. Hi na, i ngaihsut te bang hi lam ci le, i piakna khat sia, na khat i kisam le, ta sel lian, kulphu lian sia, a bang hi sia bangma piang thei tu ci sia hi nawn ngawl. Nangma na piangsak thei tu ki um, keima piangsak thei tu ki um. Te sia man ngawl. Mate khanlian 6 a no 33 sung i et ciang, Pathian ngam le a dikna zong masa tu. Tua hi le, i kisapna a dang te theampo ci. Maw, tu ngaknu khawng te, tangval khawng te, tu buai i kisam le buai, maw, i nga thei natu na, a ngam le dikna ma tum phot tu. Tua te, buai na nga zaw ciang, na sep zong Topa na pia tu, tua na kisap a dang khat sia pia tu lai maw. Tua ciang Topa in thupha pia tahen. A dang khat sia kithasun om ngawl maw. A dang khat sia Topa na pia thei lei lam maw. Pia thei lei lam. Topa kung ah, Jesu sung ah, deina theampo, bang ci? Kicing, khat bek ma khut beng na tu maw. Jesu sung ah deina theampo kicing. Deina theampo ci te, nang in na kisap, kei ka kisap, theampo a kicing hi sia lian maw. Hi na, ahizong, i teeltu khat ah bang kisam ziam ci le, a Jesu sia, i piakna pi sia, ei sia zo wen na, pok a hi ta zong, ei Sizang te na, a Jesu ci sia, heang a ci he te, u ci um maw. Piakna maw. Heang a ci he peuma ha. He peuma, he um maw. Te ni ngawl maw. Tua ta na, heakna bek te ngawl ta. Upna muanna le neina takpi a hi thei tu Topa na, Sizang mite a thak ma thupha pia tahen. Amen. Te i piakna pi sia, tel a ci tel, a ya, u ci u maw, ci i piakna pi ta sia maw. Te khat na thu son le zong, a, ti sia kei zong ci nai bo ye te ci na, ci pai lai le maw. Nangma le nangma kibul tu. Tu ei, Sizang te, Pathian thu mu masak bel te hi, i kici ngingu hang. Sia Thang ka thuhil son ni ngawl ki. Hell pai tu vive ki zo, tam zo maw. Hell pai tu vive ki, bang ci le. Nang na nei takpi bua, kei ka nei takpi bua na le. Kei a thu pastor kei ang, kei hell pai tu le le maw. Hell pai tu le maw. Na nei bua, ka nei bua na le hell pai tu. Tuni, par om, Sizang mite, Pathian na hell pai tu hong vawt hi ngawl. Hong vawt na lim ah, vantung ngam pai tu hong vawt. Ama taw mangkhawm tu hong vawt hi a. Tuni, ka khopui te khat, khuangpu khat om na, a khuangpu sia, a pu na, a ne te bang ciam ci le. Um bang, um bang, um ngawl bang ci a khuangpu ma. Um bang, um bang, um ngawl bang ci tum dong le. Um bang, um bang, um ngawl bang ni le, na hell pai tu le. Kei tua ma, ka um bang le, hell pai tu le. No. Tua na pa mai hong sa hi maw. Pathian na pa mai hong sa. Tua ciang, hell na pai nuam bua hi le, a hun om lai. Jesu sang in a, nei in a, Jesu taw tonkhawm in. Ci thu le, a kha bel bang son nuam ziam ci le, a khup tu zo maw, a kha bel zo. Cia te na nong ngawl, na cim tau zo. A kha bel ka son nuam sia bang ci le, Mate khan lian 5 no 8 sung et te, tua sia sung en zong maw. Thinsung thiangtho te na bang ci? Pathian mu tu maw. Te Pathian mu tu thupha nga tu ci na maw. Hi na, ei i thinsung mama thiangtho ngawl in ta, Sia Pum ci bang ma, a tawm cik i bang khempo te, a lawm te pusuak po le ngen ci pai liang a, ta bang liang, ta bang liang pi ngawl maw. A lian ping kung hi te, zong a mel zong hoi, a thu zong hoi bang, hi te thong ngawl. Pathian hong et te, na lungtang en, i mel khong tui dong bang se sot te, i thin a sia mama le, i maitang ma kilak maw. Tua ta na, tua sia zong, gawp tu, Khala 139, tang 9 le tang 4 na et ciang. Ka thinsung ah siatna om thei ziam, Topa hong sittel tan ci Khala na pan maw. Tua ta na, i thinsung ah siatna om thei ziam ci a, Topa hong sittel tan ci bang ma, nisim i nuntakna sung ah update maw, tha update i hi tawntung na le, i vang i cia koi sung, koi sung i pai zong, Pathian na nang kei maipha hong pia tu a, Sizang te khangto na thupha nga tu ci sia. Tua ci tong hi, Topa na thupha pia sak tahen. A masa bel pa da om. Sizang picnic a hong pai u le nau theampo kung ah Topa na thupha pia tahen. Amen. Topa na i kilom tang tu hong theisak Topa na minthanna nga tahen. Amen. A tuni hi mun ah kong pai ciang in a, a khatna keima le keima tawm cili meisakna khat hong nei nuam. Kei ka min Chan Chan Thang hi. Tu laitak in a, Theyang Mualpi ah teang hi. MSBC, Mawlpi Sizang Tuiphum Pawlpi, Sia Lampu maw, Sia Lampu te pastor pa hi maw, tua pawlpi ah kei a pawlpi mi khat ka hi hi ci in a hong son nuam ing maw. A khatna. Tua ciang ka pa sia Dal Luang hi a, ka nu sia Theiang Pan hi maw. Tu laitak lian sia Theiang a piang ing maw. Ci sia sia keima le keima maisetna nei nuam ing. Tua ciang Pathian i hong itna le Pathian i hong sapna taw kizui in a, kei 1986 kum in a, Topa Jesu i hong itna in a hong man pawl in a ci bang, kei zong Topa Jesu i itna in a hong mat 1986 kum hi a. Tasia kum pan a kipan sia in a Jesu Khazih atu in a, keima i hi thei bangbang thang sung thang pua ahizong, SNTY ci in a, Suangpi, Ngalyang, Theiang, khua thum kipawl sia in a, Laipian le Lawki sung ah Zoniang Gospel Team, Sia Daniel Pau Lian Mung taw kum 10 bang kithol tu hi maw. Camping le crusade vawt ah, Tedim sung, Ngun ngal ahizong, Tedim kim teng ahizong, khua tam mama Pathian thesuakna taw tong in a, tabang in a kalsuan hi hi ci in a kong son nuam hi. Tu laitak ahile Kawlngam sung ah khuano ci khawng maw, Asho Chin ci khawng ahizong, Rakhine te i omna ci khawng ahizong, Mon te i omna ci khawng ahizong, Kachin ci khawng maw, Karen ci khawng, amate i omna, kei i paina sia a kawm lak teng hi aw maw. A kawm lak teng hi aw hi. Tunti tu myang dung khawng ah, Kayin khua, Tamet Chawng ci khawng maw, kaikhawm sia in a, lungdamna thu tangko hil tu in a, Pathian in a hong sawlna taw kizui in a, tua na a seam ka hi hi ci in a kong son nuam hi. Hi sia sia keima le keima taw kisai in a kong maisetna a khatna hi va. Tua ciang a nina ah, hi pat ah kong thet theina a hang zong, Pathian in a hong it ahiman le Pathian in a hong deisak ahiman in, a pat a om Sizang u le nau te kung ah Pathian in a hong puak hi ci in a ka um hi. Halleluiah. Halleluiah. A pat taw kisai in a pai theina tu lampi hong kihong tu hi ci in a ka yak ciang in a thu ka ngen tu hi. Keima zong thu ka ngen ciang a, hi pat pan zong itna taw hong sam tasia bangma, itna bek ma taw pai tu ka thin sung ah hong om maw. Tua hi kawm in a, hi pat kong thet theina zong Pathian i hong itna le pat a om u le nau te i nong itna uh le keima i sung pan mama zong ah Tha Thiangtho in a itna leiba lo tu hong sawl. Halleluiah. Halleluiah. Paul in a Rom a lian 1 na, a no 14 na sung ah, Jews te tung ahizong, Gentile te tung ahizong, lei ka ba hi maw, a ci bang a, kei zong Topa Jesu i hong itna sia leiba ka hi ciang a, tua leiba lo tu a hong pai hi ing ci sia sia hong son nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Tasia a thu nina hi maw. Ciang a thu thumna le a khak bel, u le nau te tung ah kong vaithak nop sia sia a dang hi. Tu nung Hluttaw siwi Naypyidaw ah a kivawt sia sung ah, Hluttaw kusale khat i thuson khat in a ka thin hong kha pui ma mi na pai. Ama in a son teng ah na nei. Korea te in a pauna khat nei hi. Bawm no khat sung a kikhumsa aisa te peuma sia sia pusuak sia in a a suakta tu khat lo pia zong patau om bo ci bi bel. Bang hang ziam ci le, a tung a ka masa sia a nuai te in a kai babai hi ci. Tasia Hluttaw, Naypyidaw a siwi ah kusale khat in a tasia son lui lam hi. Tasia ka ngaisut ciang in a, o, tu ni ei Sizang mi te zong tabang hi bo tawng ci in a kha bel kong vaithak. ကျွန်တော်ကတော့ ဆင်းရဲလို့ ပြောမှာပါ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်က ဟောင်းပြပါပြောသလို ချင်းတွင်းမြစ်တို့ ဧရာဝတီမြစ်တို့ စီရင် စီရင်နဲ့ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် လေယာဉ်ပျံစီးရင်းနဲ့ ရောက်လာတဲ့ စီရင်ဆရာတစ်ဦး ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာလေယာဉ်ပျံစီးလဲဆိုတော့ Silk Air စီးရင်းနဲ့ ရောက်လာတာပါ။ Ina lungdam hi tuni, Christmas thu ma kison te na Christmas lungdam vawt thu a. Ma ding ka ma na mu thei te jang. Sung a Aborigine te ci tu kha om lai ci na. Na ci lo, so ma ka lungdam hai tu tu. Ina an ne hun hun nai lo, ci tu mi zo kham tha. I chan te ba dan hi le hi na. Nang yo kia ma kia bang ka ngil hawm hi lo thung ya le ve. Ina အချက် နှစ်ချက် သုံးချက် မပြောပါဘူး၊ တစ်ချက်တည်း ပြောမယ်။ Thu khat sung a tam ta ki ngawm thei maw, paragraph om thei om thei ciang. An ne hun ni man na, ngil kia hun lian khat na i tawp tu hi. Ina ka lungdam, in tawng ki message za tawng hi man na, a kisan nawn ba tawng ina. Ei tu ism, leitung ism ci a upna bang khat, ei upna ma kici na, kong a bang ကျွန်တော် ယုံကြည်ခြင်း kici kei na, socialism sung a ကျွန်တော် ယုံကြည်ခြင်း hong kilot nga sia na, kei bang lot nga kei lai kei. Ya, u kai ma en pai val ma he pa ma. Ina ဗဝါဒ ja, ဗဟို နိုင်ငံတက္ကသိုလ် khawng ha. Khawng ဝန်ထမ်းတက္ကသိုလ် khawng a brainwash kilot nga kei sang pa tang long ciang hi na. Ism ci a sia upna, ကျွန်တော် ယုံကြည်ခြင်း ci sia sia Lai Thiangtho i son faith na hi ngawl hi. Faith na hi ngawl hi sia na ideology, ideology nam khat na hi. Ina baptism, ei tu tuiphum pawlpi te na, a baptism, Baptist ism sung ma bek tuiphum ngawl peuh ma vantung theng ngawl tu i ci te pawl dong sia i khial tu hi, hi khat ci son nuam ing. Ina tuiphum te kikap nai tua kong ism peuh ma. Awa, i talai na Zion ci te Zionism khat mu kai ve. Sihza ngawl ta suak thei ngawl, Zionism. Hi na ei te na Zionist. Bang taw kibang ziam ci le communism um ma khat na communist. A ta kha bang ma, in ta hangpi pa na, Sizang te ta kha nu hi ci sia. Zionist pawl khat hong he hi le kilawm sa. Hi na i son na Zionist sung kei hong pai a vun ci kei hong te kung. Kei hong Sizang khat hi. Ai ma Zion dia wa, do do. Zionism sung kei tum ngawl tu hi. Zionist movement sung kei kihel ngawl tu hi kici kei. Tua le bang sung kihel tu diam ci ciang Zionity ci kei. Amen. Amen. Zionist sung a, ya hangpi pa kihel ngawl tu kei ka he sa. Ai ma, Sizang ma ki hi hong kici na sung a. In ta ngawl Santa Claus ko kibang ni hong ci zan hong ci. Ina ama minam hong kison kei. Sizang sung ma kihel ki hi hong ci na ci zan. Zionity sung. Amen. Amen. Tua ama kam Aborigine kam pa la, no. We are one Zionity. Amen. So how people, we welcome you in Zionity. Amen. Khut beng na ta mo tang. Ina, tu ni Zionity sung bek ma ei ci kipawl thei tu. Pawl khat na Zionism hi na, ko Sizang te khu hi. Pu Thuan Ta Suan khu hi. Ci bang lai bek ta su hi no. Hi na, a Thuan Ta Suan ngawl tampi dong Sizang sung ki om hi. A ta bang ca, ism te pawl suak thei bek ma na ngawl. Hi na, Zionity sung. Tua bang ma tu ni ei, i Christian dong sia ta bang ism suak thei ngawl, kei bang Pentecostal sung ka hi a ka, Pentecostalism sia pok ngawl ka hi ve. Tua bang ma Pentecostalist ka hi tha ngawl tung kei kikiang ka hi ve. Pawl khat na evangelism om ba hi ve. Sia Cen Thang na evangelist ka hi ci, evangelist ba. Mi theampo evangelist i hi tu ma hi. Lungdam na thu tangko tu. A hi a tua evangelical om lai. Evangelical movement sung a evangelicalist te pawl te a kua ma tawng kitui ton thei ton ngawl leu ci. Nang ngum na nga lo jam na nga bol hell pai tu ni ton tung song yan na. Pawl sung a, ကျွန်တော်လည်း ဧဝံဂေလိအဖွဲ့ပါပဲ kici te lawmte hong hi te na. ကျွန်တော် ဧဝံဂေလိတော့ ဟုတ်ပါပြီ။ သတင်းကောင်း သတင်းကောင်းဆိုတဲ့အခါ ယေရှုယုံရင်ယုံ ကောင်းကင်ရမယ်၊ မယုံလို့ရှိရင် ငရဲသွားမယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ သတင်းဆိုးဖြစ်တယ်ဗျာ။ ကျွန်တော်ပြောတဲ့ သတင်းကောင်းက ကျွန်တော်တို့ သတင်းဆိုးဖြစ်တယ်။ Ci da, i tangko thu sia sia lungdam ma thu hi thupi. Tu ni Sizang te kipawlna zong sia in ta hangpi pa son bang ma. Pat, khon opui khat sung zong a, pawl thum bang kikhen sia, a bu san pawl bang pawl li sua ha. A yau Zionity sung a, ki lom khat di thupi sa ing. Ina Sizang gam, Sizang lai, pa kipan Sizang lai hi zong. Minam tuam le kihing hoi ci san nong ki hi. Sizang minam ci ha, လူမျိုး ci sia hi tuan mo. Hi ta zong a, i Kawlngam i phuaisi pong tua, i Masala hun lai ma hai la po ve. လူမျိုးနွယ် hong et ciang a, eima Kawl ngam i မနုဿဗေဒ ci ha, anthropological, cultural anthropology sung hong khen ciang a, minam 135 phasa na tua sung ah a Sizang te hong kipak le loi kei ve. I lawmte Zomi te bang pak ngawl leu ha. I ta sa ma son ci na ka nu Zo te hi ci, Zo te pak hi ve. Sizang hong pak kei lo. A Zomi om thei ngawl mai ve. Te lo buai na pui khat hi. Lawmte na Siyin Chin Association tua man. Ei zong in khat sang tu in khat ki ngai ve. 2040, pi 20 zai, pi 40 sau. Tua sung ah, amate design suai sa ta in daw thum sa tu. Ina tasia, ei zong kihel tu tu le hi ciang a, i sak mawk phamawh na, teng 400 le teng 450 kilak lo ko. Te estimate hi na. Amate design om sa, tasia om sia tu lawmte hong vai tha na sung zong, double na, kiri mai tawh, hanciam te dong, hanciam te dong, tasia om sa. Ina ta sa na, ei Christianity. Topa Jesu Christ ci sia, ei sia te, Jesus Christ tu thu ngen na, a Jesu sia sia, Yeshua hi tua te, Greek te na amate, a ye Zeus ci, Zeus, Mang te na Zeus ci na, Jesu a, van a mang, ei tung thian mang, ci bang ma, amate Zeus pi ha, Greek te na Zeus ci na, a Yeshua sia amate i a Zeus taw kinai huai a Jesus na ci tua ve ni la ci, mo la, te bang te Jesus tua na, English te na pia te na, Jesus. Ana ci te, Jesus Christ, Christos Jesus Christ, na ei Sizang Lai Thiangtho pen te na, Jesus Christ ma ana ciang a, i lo ciang a, Jesu Christ. Ina, Jesus Christ ci ci na, Jesu Christ ci ci na, da ku phong al ei Sizang Lai Thiangtho pen te po to te, kisuk ki ke ka lo. Na lo to ka tan te to pui ngai to ki ke a pa no su ke to ki ki ci. Topa Jesu na a thawkik ciang a, Peter mun ah, a min dong lo dong aw sia Peter ci dong aw sia, Johan tapa Simon aw, Simon te pumpa ci dong, vuivatna theampo ah a ngawl tan ming in a ngawl, cing in a ngawl kha. Simon aw, kei nong it ziam ci ciang a, kong it hi ci ha. I love you ci ziam na. Greek te na agape, agapao na zang ngawl mai. Greek lai thiam te maw. Kei zong Greek lai thiam pi hi bang na. Ina Greek te na itna nam li bang na khen hi ve. Psychologist te na nam liat bang khen lai. In ei tu ni Siyin ni ci sung ah, itna nam liat, nam li hong kul sa bo. Ei itna le ki-itna, ki-itna nam li. Khat le khat i ki-itna sia sia, ei mihing te itna ciang na hi na. Peter na bangma zo kik ziam ci le kei hong it leitei ki hi na ci a. Philia na zang ha. Phileo. A verb phileo na zang ka. A Topa na kei agapao, nong agapao ziam ci na. Na nuntakna piak dong ciang kei nang kong it za na, nang a tung ka thi ngam za, nang ka thi tu ci ve te, thi ngam ta pi ni ziam ci do na hi thong na. Thi ngam dong ciang hong it ki hi na ci ngong na. Hong it hong thasia ki hi. Phileo na zang. Thum vei kidong til ta. A ni vei na sia, agapao ta ma dong. A phileo ta ma dong. A thum vei ta tua le nang kei nong it leitei ziam ci. Nong he bangma na theampo he ni Topa, ka thin sung he ni. Kong itna bang te ciang ziam hong tel ni hi. Topa tasia ma hong sang hi. Hallelujah. Ina pawlpi sung innkuan sung ki-it khawng sia, ngaknu tangval khawng ki-it khawng, nupa khawng te khawng ki-it, khawng it hi, I love you ci tan tung sia po sia. A ta i le lo bi ve hi tua i ve. Psychologist te na, ngaknu te, ngaknu ki ta ho la no, sia ne o pio ne no, sia ma suan te ne, tan ku le pio ne no. Ko ba. Ina ta bi sa ro i lawm ta lai khawng kong it lo mi ngai aw. Nang tang ka thi ngam tu hi, ရင်ကိုခွဲပြမယ် nga. Te ro ci khawng te le thu be hi ci. I love you Jesus ci khawng. Hong it lua ing Topa ကိုယ်တော့် ချစ်တယ် ဆို le da mu da me. Ngawl ngeina teng ki zui vai na cia zui tu ma hi. Aya ngeina pha te zui sia ne. Ngeina pha ngawl te zui ngawl tu. Cia ei mai Siyin ngeina pha te hong kiam cing thei ta. Ngeina pha ngawl te hong kipuak kha sia na, Siyin ni thi sia sia upgrading i vawt tu thupi sa hi. Ina, itna taw kisai na, nupa hong ki-it kei ma kham na, kikhen tek tu kitam tu ma do thong hi. A kua kua, a suapui te khawng ma hi pai kua ma dang hi tuan ko. America te mu ma. Kikhen khuan sia kumpi te na pe dong ngawl hi ciang separate ci khawng, kei bang separate ka he nge ngawl lai. Hi sung khawng visa sia ciang marital status song ci sia na status sia ciang, single khawng, Married khawng te, married te, separate khawng ka mu te, tel ngawl kai ve. Sung khawng. America phei ciang, what do you mean by separate? Kici ciang, a separate thu bang tel phia liang khi. Hi na pawlkhat inn sung khawng bang ah, tabang lam kikhian sia nang bang gilo nei te sangkan thei ngawl tu. In ya Western culture sung ah, ya sung ah Western hi ve, Western culture sung ah, in ta sa hang, hangpipa ci dan a, busan e poi, ci hi a busan te ci na tu a kua kua. Kibusan te no mi ve, a kua kua. Hi na, i sung ah, Myanmar te numei, women right, nasia tak nei sia human rights sung ah. A women right nasia thong ciang numei te mawsiatna hi ngawl na. Kikhen thong ol peuhmah thong. Nupa kikhen thong ol peuhmah thong. Tabang ciang i tate mailam tu hi zong. I mailam, i ma si ni thi i ka so tu te hi zong. Sia i tu teng sia, in ta patang no te second generation i ta zong. Hong thei te ma teng first generation ma hi lai. A second generation te Jesu pa a piak ta te hong hi tu ta na. I next generation te i nuntakna tu sia ei, i anthropology, i pianzia, Pathian na Sizang kampau hong piansak, Sizang u le nau te na, eima culture i ngeina hoih khat te, i pawlpi sung te, inn sung te vawt, i vawt kul hi ci sia, hong son nuam ing. You make your own culture. Tuni na culture sia nangma vawt tawm i zong. Sizang kua i Sizang ngei te, i zang thei nawn bo. Kawldung khawng in ta Chindwin ngundu, Irrawaddy ngundu, tuipi ngal te kizang thei nawn ngawl. Hi sung ah ngual culture sung i thet tak ciang a multiculture kei zo ta na. A tua sung multiculture belpui sung ah, ei sia melting pot sung, melting pot sung ah so bali sia na, tua sung ah i cim cip tu lauhuai ma zo ve. A sa tang cim sua tu lauhuai ha. A hi ciang a tua sung ah, eima culture khat phat a i vawt thei tu, Pathian biakna te innkuan sim culture khat vawt thei tu, ciang tawng ci na, kei hong son ing sau le zo. Laitak in a part sung ah, eima Sizang mi sia inn 105 om a, pasal 196, numei 176 maw. Khi ngawm in a, a mimal in a, nu taw pa taw 372. In a, laibu kong piak sung ah, engal te sung ah, a nu sia 3 by 2 ci khawng te, a mai sia pasal hi a, a nu sia numei hi. Hi na nong innkuan sung kicheck in la, a man ngawl na om le son kei lau te. Khamtung khawng ah i om bangma in a, khuasim ah Khamtung ah, kum 70 le hi ci bang khangham te i om bangma in a, Pat khuasung zong ah, tu laitak in a pa, kum 70 le tung sia, i pi le pu 13 bang nga hong om a, eite hong lampui lai hi man a, lungdam hi, tua teng theampo, picnic committee te na son ta maw zong laipi maw, laipi piakna khat nei tu hi a, tu hong piaksak tu in a Sia Dau Van Sam Tawng maw. A masa bel in a Pi Ciang Man. Pu Kam Za Pum, hausapi pa, dang tawng ei. Lungdam hi, Topa Pathian in a vaihawm mimal theampo tung ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Pu Lam Nang sia, kum 82 hi. Pi Nuam Cin, kum 81. Ciang in a Pu Cin Kua Lian, kum 80. Ciang in a Pi Lian Kua Cing, kum 80 ma hi. Pu Cin Lian kum 77. Ciang in a Pu Tun Than Lian, kum 75 hi. Pu Tuang Khang Ngin, kum 73. Khan la tang la. Pu Tuang Khang Ngin, kum 73. Pu Chian Dong, kum 72. Ciang in a Pu Pau Za Pum, kum 71. Pu Hang Za Pum. Na tu teng hi lungdam. Tu in a, Sizang bup a tu in a, thungetsakna hi tu a, Sia Hen Thum in a hong lampui tu hi. Tuni in a Perth khua a om ko Sizang mi sung ah, Topa nangma in a na khatvei nong seam kik in a, tuni in a nidang in a ka sep ngei ngawl lo kal thak le nasepna thak khat tuni in a tul 18 bo ma in a, hallelujah, a thak in a tuni in a ko teng kimu khop theina le khat le khat tha kipia theina le Topa, nangma i itna te kilak khawm thei in, nangma i nong itna te khat le khat tha kipia kik thei in a, kimu khop theina, nidang in a kimu ngei ngawl in a, nidang in a kipaupui ngei ngawl mihing tampi tak zong zia sung pan in a, tuni in kipaupui ngei in a, khut kilen chai in a, ankuang um khawm in a Topa, hun nuam le hun pha te hong ngasak na hi man in na min kong pok hi. ဘုရားသခင်၏ အလိုတော်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ပြည့်စုံသကဲ့သို့ ဤနေရာဒေသမှာ လာရောက်စုဆုံမိတဲ့ စီရင်ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီရဲ့ အသက်တာမှာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ရပါမည်အကြောင်း သားတော်သခင်ယေရှုခရစ်တော်၏ ကယ်တင်ခြင်းကျေးဇူးတော်၊ ထိုသားတော်ကို စေလွှတ်တော်မူသော ခမည်းတော်ဘုရားသခင်၏ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်နှင့် ထိုအရာတို့ကို နားလည်၍ လက်တွေ့ခံစားနိုင်အံ့သောငှာ အတွင်းထဲမှာ ကျိန်းဝပ်၍ သွန်သင်ဖွင့်ပြတော်မူသော သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ မိတ်သဟာယဖွဲ့ခြင်းသည် သားသမီးကြီးငယ် တစ်ယောက်စီနှင့်အတူ အစဉ်အမြဲ တည်ရှိတည်နေပါစေသော။ Amen. Topa nong piaksa ante ka neak tu ciang zong, hi ante hangin ki-itna an hi in, kilemna an hi in, pumpi ci le sa tawh a kilem an hong hisak ta in, thupha an in, ankuang um khawm hong hisak ta in ci-in, lungdam ko in ka Topa Jesu min suang ap in, an ka ne uh hi a thiangtho Topa Pathian awng.